Koroonase haigestumine on teinud kerge tõusu, kuid kas see nii ka jääb, ei oska Terviseamet veel täna öelda. Varsti aga algab uus õppeaasta ja see toob kaasa tõenäoliselt haigestumise kasvuga laste seas. Üle-eelmisel nädalal oli nakatumise tõus kõige suurem vanusegrupis 0-4 eluaastat, mis on seotud ilmselt lasteaedadesse minekuga. Viimased paar nädalat on näidanud, et see haigestumine pisut suureneb, aga kas ta jääb nüüd püsima? Või on seal nüüd mingid muud muutused, seda näitab järgmine nädal. Kooliaasta algus võib aga näitajates jällegi tuua olulise muudatuse. Selge on see, et kui inimesed hakkavad olema rohkem kinnistes ruumides ja kui sinna satub mõni haige ja tema ümber ei ole läbipõdenud või vaktsineeritud inimesed, siis haigestumine ikkagi suureneb. Selleks, et seda nüüd vältida, me eelkõige soovitame nüüd kooliperel eriti täiskasvanutel vaadata enda vaktsineerimise andmed üle. Kuivõrd aga tähendab laste haigestumine koroonasse kooliaasta alguses üleminekut distantsõppele, ei oska Tallinna Kuristiku gümnaasiumi direktor veel öelda, eesmärk on distantsõpet vältida. Ikkagi planeerime järgmist õppeaastast nii, et me saame teda läbi viia kontaktõppes, aga ju meil nendest viimastest kolmest aastast on ju oma praktikad olemas, et kui peaks selline vajadus tekkima, eks me siis sellega ju hakkama ka saame, aga ja sellist kriisiplaani meil täna veel ei ole, et me ikkagi oodame ja loodame, et me õnnestub see aasta distantsõppelt vältides läbi viia. Tallinna Haridusameti juhi Kaarel Rundu sõnul on viimased kaks õppeaastat näidanud, et kõik koolid on olnud valmis nii punaseks, kollaseks ja roheliseks senaariumiks ning väga edukalt ka hakkama saanud. Et isegi eelmisel aastal me ju olid üksikud nädalad, ja üksikud klassiastmed, kus me rakendasime seda ja pigem see kogemus näitas seda, et koolijuhid on valmis, et me saame hakkama ilma, et me peaksime nüüd sügisel neid lapsi distantsõppele saatma. Eks me rakendame koolides kõiki neid seniseid ettevaatusabinõusid ja kindlasti ka testimist, et neid teste riigi poolt tagatakse, omalt poolt jagame me neid ja sellega ma usun, et esimestel nädalatel saab sellega väga palju ära hoida. Kaarel Rundu sõnul on distantsõppe viimane lahendus, mida rakendada. Süütiste metsa planeeritavad terviserajad on olnud tüliõunaks linna ja kohalike kodanike algatuste vahel juba kuid. MTÜ-d ei taha asfaldit metsas näha ning on linna sellest ka kohtusse kaevanud. Täna teatas linn, et loobub terviseradade projektist. Kuigi plaanide elluviimiseks oli kokku pandud ka töökomissioon, ei tunnud kohalikud aktivistid, et neid on süütiste metsa teemades piisavalt kaasatud. Vaadates seda, kui tundlik see teema on olnud kohalike jaoks, vaadates seda, kuhu on liikunud arutelu kohalike seltsidega, me oleme otsustanud, et me praegu täielikult lõpetame selle projekti elluviimise, ehk me ei ehita süütiste metsa praegu terviseradasid ja ainuke, mis me seal teeme, on see, et me viime välja vannad puud. Linn sõnab, et nende poolt olid dokumentid korras ja eeldasid, et projekti vedav sihtasutus Eesti Terviserajad on ka kodanike arvamust kaasanud. Paraku seda tehtud ei olnud ning kohalike survel peatati tööd juba maikuus. Põhilised argumentid on see, et nad ei soovi metsas näha asfalti. Nende jaoks oli väga valus see, et need puud maha võeti, mis on täiesti arusaadav. Ja seal on väga tugevalt ka kanakulliga, kes on teadupärast kaitsealune liik. On see seos sees, et see rada läks ka mööda ühest kanakulli pesapuust. Lisaks süütiste metsa terviserajal on aktivistid eriarvamusel ka RMK haldusalas asuva ja nende poolt veetava süütiste treppi taastamise projekti osas. Selge on see, et see trepp on amortiseerunud. Selge on see, et sellest treppist on päris palju räägitud nii Nõmme kui ka Mustamäe inimeste poolt. Ma mäletan, kui ma olin esimest korda linnaosa vanem juba pöörduti, et millal see trepp nagu korda saab. Ja nüüd on jõutud sinna etappi, et kus see RMK tegigi projekti valmis, tehnilise projekti, on ka olemas ehitaja. Aga ka see projekt on siis nüüd antud kohtusse. Linn on otsustanud õppetunnine tulevikus kolmandate osapoolte asemel ise projekteerimisega tegeleda, samuti rahvast ise kaasata ja kogu protsessi kontrollida. Samuti sõnastatakse konkreetsemaks avalike kaasamiste põhimõtteid. Süütiste metsa edasist tulevikku otsustab kinnistu haldaja ehk keskkonnaamet. Well, it's my first discovery here and it's just so magnificent. Every road is like full of just magnificent buildings. Siellä on Helsingistä, joka on lyhyt matka tänne. Joo.
Olette ko ensimmäistä kertaa? Ei ole läheskään. Varmaan kymmeniä kertoja. Statistiikka kohaselt peatas Eestin majutusasutustes ligi 337 000 turisti. See on 56% enam kui mullu samal ajal. Välis- ja siseturiste oli peaaegu pooleks. Ligi 150 000 välis- ja 187 000 siseturisti. Siseturism tegi sellega kõigi aegade rekordi. Välisturiste oli 41% vähem võrreldes kriisi eelse ajaga, ent kordades rohkem kui kriisi aastail. Miks siis ikka Tallinnasse tullakse? We didn't know well Tallinn before, but we just heard it. It was the Baltic, one of the Baltic countries. There was the Ironman competition at the weekend that we came over to, but that was secondary because I'd heard about Tallinn before. And it was a reason to visit the town because we're from Ireland. Because we've never been there before. And we have done Riga and Tallinn. Välisturistidest 68% peatus Harju maakonna majutusettevõtetes. Järgnesid Pärnu, Tartu ja Saaremaa. Soomest saabus meile üle 60 000 turisti juunikuuses. Ja see tähendab seda, et 40% välisturistidest tulid meile naaberriigist Soomest. Aga muidugi meie teine naaberriik Läti võtab järgmise koha. Ka Saksamaalt saabus päris palju turiste, Leedust ja ka Venemaalt. Siseturistidest 71% märkis oma reisi eesmärgiks puhkuse ja 19% töö. Majutuskohtade täituvus oli keskmiselt 48% tubadest. Teekünnised kannavad endas üllast eesmärki rahustada liiklust, summutada autoliiklusest tulenevalt müra, eriti sisekvartalites. Möödunud kuu jooksul paigaldati üle linna 28 uut teekünnist. Künnise said üle 25 Tallinna tänava. Mina olen rahul. Mulle meeldib sellepärast, et auto ei saa sõida nii kiiresti. Seda sobib küll elanikute. Enne siin ikka autot kihutasid? Mõni. Inimesed sõidavad kiiresti ikka. Selleks, et tee künnis tekiks üldse kuhugi, peavad elanikud Tallinna linna poole pöörduma, kus siis Transpordiameti spetsialistid vaatavad tänava üle ja koostavad analüüsi, mis võiks olla seal parim võimalik lahendus. Kindlasti pole tee künnise tekke taga ühe või teise korteri ühistu kaebus, vaid tegu ikka probleemkohaga. Me vajame turvalisemat tänavaid, kus inimestel on mugavam olla, kus nad ei pea muretsema, kas nende laps ilmtingimata auto alla satub. Ja kui me vaatame tendentsi, kuhu me oleme liikunud viimased aastad, siis tegelikult elamupiirkondades on 30 km piirkiirus rakendatud juba aastaid. Nüüd lihtsalt me jõuame nendega ka sellistele tänavatele, kus osade inimeste jaoks on tegemist läbisõidu tänavaga, aga paljude teiste jaoks on tegemist nende sisuliselt koduhooviga. See on ka ülema ilmne trend, et kui soovitakse vähendada avariisid, soovitakse suurendada liikluse sujuvust, tõsta inimeste elukvaliteeti ja vähendada müra, siis just liikluskiiruste piiramine on kõige otsesem, mõjusam vahend. Tallinna raekoja uhkete kooti võlvide all on säilinud haruldased kunstiteosed alates keskaegsetest raehärra pinkidest kuni baroksete maalideni välja. Kõike seda saate ka teie imetleda kuni augusti lõpuni, mil raekoda on oma täies hiilguses kõigile avatud. Raekoda ju tegelikult näitab seda, kuidas raad omal ajal mõistis tarka valitsemist ja õiglast kohtumõistmist. Ja see põhineb suurel osal just nimelt sellisel religioossel maailmatunnetusel. Ja seetõttu ei ole kerge mõista neid kunstiteoseid. Kui külastajal tekib mõni küsimus kunstiteoste ja ajaloo kohta, siis saab vastuseid noorgiididelt, kes keskaegses rõivastuses raekojas ringi liiguvad. Reeglina äratavad inimestes kõige enam huvi kuldsed maksukannud. Ja tegelikult on sellega selline lugu, et neid ei kasutatud kordagi siis raha kogumiseks, vaid nendest hoopiski joodi. Veini? Veini, õlu, mõdu, mida sellel ajal oli. Aga kas nüüd selle suve jooksul on rahvast palju läbi käinud siit? Jaa, ikka päris palju ja päris palju erinevatest maadest. Austraaliast ja kõige kaugem koht vist oli Chiili, kui ma õigesti mäletan.
Raekoda külastades avaneb võimalus põigata ka pööningule, mis ongi avatud üksnes suvel. Keskaegsed pööningud olid harilikult panipaigad, laoruumid ja kohad, kuhu viidi äraviskamisele kuuluv kraam. Nii leitigi pööningu restaureerimise käigus sealt kõik võimalike põnevaid asju, mis praegu seal eksponeeritud on. Ja igal linnakodanikul pidid olema kodus tuletõrje vahendid. Ja üheks selliseks olid nahklähkrid, millega tassiti vett. Ja selliseid nahklähkreid leiti siit Raekoja pööningult selle restaureerimisel ligi 20 aastat tagasi päris ohtralt, nagu te siin näete. Torni minnes tasub aga meeles pidada, et omal ajal ei olnud see ehitatud mitte linnavaate imetlemiseks, vaid Rae vahtkonnale valve pidamiseks. Torn asub 64 meetri kõrgusel ja sinna jõudmiseks tuleb läbida 115 astet. Mida kõrgemale, seda järsemaks ja kõrgemaks astmed muutuvad. Rae vaht võis päris mitu korda üles alla käia seda torni mööda. Aga see torn on kitsas ja järsk, nii et selleks tuleb natukene valmistuda ja küsida enda käest, kas ma olen selleks pingutuseks valmis. Kes soovib teekonna Raekoja torniga ise ette võtta, sel õnnestub seda teha juubelipidustuste raames veel kuni augustikuu lõpuni. Euroopa vanimate hulka kuuluv Tallinna Raekoda ilmus kirjalikesse allikatesse esimest korda 700 aastat tagasi. Aastapäevale on pühendatud postmark, mille kujundajaks on Indrek Ilves. Postmark ja esimese päeva ümbrik on müügil Raekojas, Omniva e-poes ja postkontorites üle Eesti.